Felly, jyst beth ni moyn sôn amdano yw, falle beth sydd yn bwysig I fi a sut ydw i'n delio. Yn ystod y pandemig, mi oeddwn ni'n rhedeg 2 ysgol ar draws 2 sir, 2 ranbarth, a trio gweld wedyn un mewn mesurau arbennig yn ysgol ni fan hyn, a wedyn beth oedd rhaid I fi wneud oedd falle ailfeddwl am y ffordd o'n i'n gweithio, a hefyd fel ydw i'n delio gyda pethau. So, un o'r pethau ni'n meddwl oedd yn bwysig I ddechrau yw, pan chi'n symud falle I ysgol newydd a hyn a llall, yw I ddod I nabod y staff. Un o'r pethau dwi wedi pwysleisio yn yn arweinyddiaeth I yw, dyw pethau ddim yn golygu maen nhw'n fy ysgol, fy dyletswyddau, fy ffordd o weithio. Dwi wastad yn neud yn siŵr bod ni gyd yn cymryd y cyfrifoldeb, felly ni, ein hysgol, ein polisïau, ein dysgwyr, ein gwersi. Fel bod pawb yn cymryd y perchnogaeth yna o'r arweinyddiaeth sydd ar draws yr ysgol gyfan. A fi'n gwybod ble wnaethon ni sôn o Geraldine yn sôn o pa fatha heine o arweinyddiaeth sydd gyda ni. Dyn ni wedi bod yn edrych ar yr arweinyddiaeth fel cylch, bod pawb yno fe a gweithio mae pawb yn cymryd cyfrifoldebau gwahanol i'w gilydd. Felly mae pobl yn sylweddoli yna. Ydw, fi'n derbyn fel pennaeth yr ysgol, mae'r cyfrifoldeb a popeth sydd I ddod yn cwympan yn sgwyddau I, ond be fi'n trio cael pawb I sylweddoli yw y darnau o'r jigsaw sy'n creu y llun yw pob un aelod y staff o fewn yr ysgol. A mae hynny'n bwysig iddyn nhw sylweddoli hynny a fod yn rhan o hynny. Dwi yn ymfalchiodd glywed heddi bod rai o'r tips sy'n cael ei rhannu yn pethau sydd yn agos at ynghalon ni. Mae Geraldine wedi sôn am y syniad yna o hyfforddwr. Cymhellwr falle licen I alw fe'n y Gymraeg yw y person proffesiynol yna sydd yna I fi. Ble ydw I yn gallu buddsoddi yn amser gyda unigolyn I cael barn proffesiynol, I siarad yma'n gofidiau sydd falle gen I. A eleni, beth ni wedi wneud, yw defnyddio'r cwmni yma I fod ar gael I bob aelod y staff. Prif ffocws eleni oedd I ni o lles. A mae hynny'n golygu yw I cael tîm da o bobl, fel dwi'n ymfalchio yn tîm llan fan hyn yn Llangynwyd, yw'r syniad yna mae lles pawb yn bwysig. A beth oedd angen wedyn, oedd yn edrych ar pa strategaethau. So mae yna 2 HMS eleni wedi bod ar hynny. Iddyn nhw sylweddoli sut gallen nhw feddwl am strategaethau, sut gallen nhw ddelio gyda hwnna, at bwy maen nhw'n gallu troi. Mae wedyn y tîm wedyn sydd â chyfrifoldebau uwch o fewn yr ysgol yn cael sesiynau 1 I 1 gyda'r cymhellwr yma. A dwi yn meddwl, falle mae ei weld yn gostus I ni fel ysgolion enwedig yn yr wrgych economaidd yma sydd gyda ni, ond beth allai pwysleisio yw, os nag oes tîm hapus gweithgar sydd yn ffynnu, dyw'r ysgol ddim yn mynd I llwyddo. Ac felly dwi'n meddwl mae rhaid I chi pwysleisio beth yw'r costau yma a sut maen nhw'n gallu gwneud gwahaniaeth mawr. Tips I fi yw nabod pobl. Bydd y bobl sydd yn nabod fi o fewn y grŵp yma heddi yn gwybod y math o berson ydw I. Dwi yn person personol sy'n moyn dod I nabod unigolion, ond mae'n neud gwahaniaeth. Mae'n deall enwau, plant, gwragydd, gwir, hyd yn oed y cwn sydd gan unigolion, yn dangos iddyn nhw beth yw pwysigrwydd nhw fel yr elfen yma o'r tîm llan, bod nhw'n deall wedyn bod ni'n nabod nhw. A dwi wedyn yn neud yr un peth nhw. Dydw I ddim eisiau nhw feddwl amdana I fel prifathro, dwi am nhw hefyd I sylweddoli meurig ydw I. Dwi am nhw wybod beth yw'n nghefnder I, beth yw'r goblygiadau yna, pa degau'r flwyddyn sydd yn bwysig I fi a phethau fel yna, fel bod nhw'n dod I nabod y person, nid just y rôl. Achos mae hwnna wedyn yn golygu ni gyd yn cydweithio ar well pethau. Mae Sharon yn gweud yn beth I podcast. Mae hi'n teithio o Faesteg I Gaerdydd, fi'n teithio o Gaerdydd I Faesteg, a mae rai bod ni'n pasio'n gilydd yn y boreau prynawnau, ond mae podcast yn rhywbeth dwi'n licio hefyd. Mae'r syniad yma, mi o'n I arfer teithio, dim ond 10 munud mewn car adre yn yn cyn ysgol, a nawr mae'r hanner awr yna deithio yn golygu mae'n amser I fi trio blaenoraethu pa bethau dwi moyn anghofio amdano cyn bod fi'n cyrraedd dros trothoedd drws adre. Achos mae'n bwysig I trio cael gwared rhai pethau, parcio nhw fel fi'n licio galw nhw cyn bod fi'n cerdded mewn trwy'r drws yna. Achos mae'n bwysig I ni sylweddoli hafan i'w adre, a bod e'n bwysig I ni jyst I cael yr amser yna I feddwl am hynny.
creu rhwydweithiau proffesiynol cymdeithasol. Okay? So hynny yw, mynd mas am ddrinc gyda phobl sydd yn y proffesiwn yma. Be fi'n sylweddoli yw, weithiau, mae gen i lot o ffrindiau sydd yn myd addysg, a nawr maen nhw'n dweud moyn gofyn y marn ni. A fi'n gweud, wow, fi off duty, please. Gad i ni ddechrau siarad am y pethau ni arfer wneud. Fi'n massive Ospreys fan, okay? Credwch yn ei beidio. So fi moyn siarad am rygbi. Dwi eisiau gwybod am beth sydd yn digwydd yn y byd, yn hytrach dros bod popeth yn sôn am gwaith. Ond felly, mwyn cyfuno'r pethau yna yw, dwi wedi creu rhwydwaith ble dyn ni'n mynd mas fel pobl addysg i gael cwbl o ddrinks, i siarad am problemau. Okay? Fi ddim yn alcoholic, mae pobl yn meddwl bo fi. Right? Okay? Ond y syniad yno fod yn gymdeithasol a hefyd gallu datrys rhai o concernau sy'n gan bobl. Dwi'n ffodus iawn, mae clwstwr agos dyn ni fel hyn, fel ysgol, le dyn ni'n cwrdd i cael hwnna, dyn ni fel cymuned bash, fel prif athrawon Pen y Bont yn dod, a hefyd prif athrawon Cydag. Nawr, mae fe'n swnio bod fi mas lot, ond dwi ddim hynny, mae fe'n swnio fel y cyfle yma i gallu cyd siarad am wahanol bethau. A mae'n bwysig, please, clusnodwch pethau ble chi'n gallu siarad am pethau gwaith a hefyd gallu siarad am y pethau cymdeithasol yna. A dwi ddim byd yn heirllig neu yn rwyd i weithio rhywun, fi off duty. Right, okay? Achos mae'n bwysig chi gallu feddwl am hynny. Dwi'n at y lles o ran electronig, dwi'n cysau e-bus, a fi'n gwybod oedd Cat yn sôn nawr am beth i beth mae Ffrainc yn neud. Mae Norwy enghraifft gyda system, pan mae out of office, mae'r neges sy'n mynd nôl yn gweud, out of office, I'm out of the office till so, your email will be deleted. Please send when I am back at the office. Achos does dim byd wath os pan ni'n dod nôl o wyliau a mae 30 o e-byst wedi dod, yn ymwedig o'r sir pan sy'n nhw wedi bod yn gweithio, mwyn cael hwnna. Mae'r syniad yma, mae e-bost wastad wedi bod yn rhywbeth, mae rhywun yn anfon, a wedyn mae'r cyfrifoldeb drosodd. So, y polisi ni fel ysgol yw, does dim e-byst gyda'r nos, does dim e-byst gyda penwythnosau na chwaith yn ystod gwyliau. Mae rhaid i popeth cael ei amseru, i cael ei hanfon, erbyn 7:30 y bore wedyn, neu fod yn 7:30 ar ôl y penwythnos neu gwyliau. Ond mae'n bwysig i bawb cael y neges yna. Does dim byd angen cyrraedd fi, ond i bai bod yna argyfwng a wedyn mae rhywun yn gallu ffonio fi. A trwy hynny wedyn, mae pobl yn dechrau diwrnod gwaith, heb lu o e-byst yn ei haros amdano nhw, achos ni gyd yn gwybod os ni'n mynd syth mewn i wers, mae'n anodd wedyn i gallu ymateb. So rhywbeth fel yna ei wneud hwnna. Yr unig peth dwi'n moyn tynnu sylw ato, mae hwn yn golygu WhatsApp, mae'n golygu Teams a negeseuon fel yna. Achos mae'r dechnoleg yma wedi datblygu, falle maen nhw'n stopio e-byst, ond maen nhw dal gallu hala ffyrdd eraill. So felly, please, cael y neges yna drosodd. Mae ceisio cynllunio cyfarfodydd amserlennu nhw ar gyfer yr ysgol yn un o'r pethau dyn ni wedi gwneud ar gyfer y flwyddyn. Mae yna nosweithi penodol, ble mae cyfarfodydd a ble mae nosweithi rhieni, fel bod pobl yn gallu trefnu eu hamser nhw. Fel bod nhw'n gallu sicrhau bod nhw'n gwybod mae nosweithi o'r wythnos yn hollol wag. I fi, dwi'n trio bod allan o'r ysgol am 4 bob nos Fercher a bob nos Wener. Dangos ar y siampl yna, does dim bod rhai bod yn yr ysgol, ond y syniad yna bod ni'n mynd. Okay, falle fi'n gofio pigo lan bach o waith o adre, ond mae fe hefyd yn dangos i bobl clusnodwch amser i chi eich hun yn fyd. Dwi wedi manteisio ar gwersi yoga yn y gymuned leol, le fi'n dod i pobl lleol o fewn y pentre dwi'n byw, sydd hefyd wedyn tu allan i addysg, a mae'r sgyrsiau wahanol. Mae'n golygu hefyd, fi wedi cael y cyfle yna o chwifio i'r unigolyn newydd ar y stryd a dechrau cael sgwrs. Mae pethau fel yna wedyn o help mawr. I bobl eraill garddio, dyma beth yw ei fi. Wrth Monty Don as Gardener's World bob nos Wener gyda glasio rhywun, okay? Ond hefyd yn amser o fod mas tu fas. Dyna be dwi'n licio. Un peth sydd wedi bod yn gyffredin rhwng ni gyd heddiw, cwn. Okay? Ond gallai ddim pwysleisio pa mor dda mae cael ci. Iawn? Mae 2 labrador da fi, sy'n wastad yn falch o weld fi pan fi'n cerdded mewn, beth bynnag yw'r sefyllfa sydd wedi bod yn yr ysgol heddi, ac hefyd angen mynd allan yn syth i fynd am dro. Tip dwi'n neud yw, sbith ffôn da fi pan fi'n mas gyda'r cwn. So does dim byd i denu sylw fi. Dwi ddim eisiau gwrando ar yna byd. Na gyd dwi eisiau clywed yw'r adar yn y coed a fi'n cael amser jes i fyfyrio a mwynhau bod allan. Boed gwynt, glaw, eira,
fel sydd heddi tu allan, neu hefyd jyst hael a phethau fel yna. Felly, wneud y syniadau yna o beth sydd yn bwysig i chi. Peth arall lle ni jyst dweud o ran lefel proffesiynol, a tip o'n ni wedi cael falle gan aelod hyn o staff yn hyn ysgol oedd, mae'n bwysig i chi weld rhywun meddygol bob blwyddyn. Ewch am health check. Jyst i sicrhau bod y bobl proffesiynol meddygol yna yn cadw tabs arnoch chi. Ni gyd yn meddwl bod ni'n superhuman. Mae'r jobs yma yn golygu bod ni'n gorfod jyglo 1001 o bethau hyn a llall. Ond, glo iawn, ni'n troi rownd ac yn gweld bod y gwallt wedi britho, bod pethau'n dechrau brifo, ni ddim yn sylweddoli oedd yn gallu brifo, a mae'n bwysig i chi sylweddoli wrth fynd yn hun, mae angen i ni edrych ar ôl yn hunan. Felly, dwi'n gwneud pwynt, bob haf, dechrau haf, bod i bwcio mewn am MOT gyda'r doctor, jyst bod fi wedyn yn gwybod bod popeth yn cael ei cadw llygad amdana i, a gallai ddim weid pa mor bwysig yw yna. Fe fi'n gwybod wedyn, fi'n barod, fi'n iach ar gyfer fi fy hun, fi'n iach ar gyfer fy nheulu, a fi hefyd yn iach ar gyfer y gweithlu dwi yna. Nawr, jyst i orffen, achos mae yna cwpl o beth i gallwn ni fynd dros, ond jyst beth ni moyn atgoffa pawb yw. Un neges dwi'n rhoi i bawb fan hyn yw ceidwad y gadar ydw i, sef y gadar hon, fydd unrhyw un sydd yn dod, wedi bod neu yn dod yn y dyfodol, sy'n cael y fraint o eisiau y gadar hon ac yn arwain yr ysgol. O hynny o beth, mae e'n bwysig wedyn bod y dosraniad y gyfrifoldebau yna wedi cael ei roi hael ar draws yr ysgol, fel bod pobl yn sylweddoli, os ydw i'n mynd, sdim byd i boeni amdano. Mae'r ysgol hon yn gallu parhau mewn ffordd dda. Ac felly, dwi'n dymuno bob lwc i chi gyd yn y rôl allweddol, gwerthfawr, buddiol, boddhad yma dwi'n cael bob dydd o fod yn y sector, a be bynnag sy'n cael ei daflu ato ni gan llywodraeth siroedd tywydd heddi, dwi'n gwybod y peth gorau dyn ni'n neud yw ni'n neud gwahaniaeth i fywydau pobl ifanc, ein hysgolion, colegau, sefydliadau mwyn i nhw fod yn ddinasyddion, cydwybodol, arweiniol, nerthol, be bynnag ni'n moyn i nhw fod, ond bod ni difodol nhw yn disglair a bod ni wedi bod yn rhan allweddol o'r daith yna. Pob lwc bawb, a diolch yn fawr iawn am y cyfle i siarad heddi.